Kajwaltik kermanotak, yu'un nax jajch ka'iybetik te sk'op te chapal yu'un. Ini lek teme ya jokinonik ta sk'oponel te Kajwaltike. Bendito Dios, damos muchas gracias, Señor. Wokol awal yan vuelta, Kajwal, akabatikun xan ta banti abil, Kajwal. Pasotikun xan permitir te tiempo ya xnopotikun talel ta banti atojol. Kajwal, jokol awal, jokol awal, porque lum lek awo'tan ta banti jujutul ta jtojoltikon. Jokol awal porque la kanantayotikun talel y lek ajulotikun tal ta Kajwal, ma jk'an akal lo que bin ajnop, ma jk'an akal lo que bin jich ajkuy, ja'uk akal lo que bin ts'ibabil, lo que bin ya at que ja'ukat ta xnopteswanat y ja'ukat ta xk'opojat ta koliltikon. Ya nix jich ya jpastikon bendecir te skuxlejal te abat awu'un, Kajwal, te li'at ta koliltikon. Ya jpastik bendecir ch'ul Dios, k'amat xan, Kajwal, ta jujutul te yakuk ats'ibatay ta ko'tantikon te ak'ope. Ta skuenta sbiil Kajwal Jesucristo la jk'amat. Amén, amén y amén. Y jokol yal Dios kermanotak te jun xan vuelta ya jtabatik li' te ta banti sna te Dios ku'untike, que lum lek yo'tan te la to ya'botik xan te kuxlejaltik, te tiempo yu'un tal kich'ik ta muk' te Kajwaltik, ja' nax ya kaltik xan lo que bin yak'o yich'e alel talel te xnopet te actividad que pasel li' ta banti 8 ya xk'ax te in semana, por si teme ay mach'a ma to ba yotzes sba y teme lok' to snopojibal awu'un teme ya k'an ya pas participar jam ta actividad ini, que ja' ka'u k'op yu'un te actividad yu'un te matrimonioetike, pero teme ay mach'a laj to snop, laj to sk'an nax och, xajojk'oyik xan me te más información y que Diosuk ma skoltayotik. Y ya jk'an nax jach kil kermanotak ta banti sjun Cantares, ya kiltik bael ta banti ta capítulo 2, y ya xjach kiltik bael ta banti versículo 15. K'alal te ya xjach kil te jBibliatik, teme jo'otik k'alal ya kiltik te sjun te Kajwaltik te jBibliatike, ya kiltik te ta Biblia ya jtajtik ta ilel que hay muchas cosas que ya yalbotik te Kajwaltik, que ya yal yu'un te bintik xut. Ya k'alal jo'otik ya xjach kiltik te jBibliatik, ya jtajtik ta ilel te Kajwaltik ya yalbotik skuentail yu'un te bintik xut. Y k'alal ya x-och kiltike ya jtajtik ta ilel que ya yalbotik yu'un xujt', bi xujt'etik. Entre ellos ya kiltik que ya jtajtik ta ilel ma xawijkitay ta pasel te bintik wits'e o tsakbeaik skuentail lo que bin wijts', jich lo que bin a sk'an a snoptesotik te Kajwaltike. Ay la bintik xujt' te ya sk'an a kiltik que ya'uk jtsajtatik o ya'uk jnoptik, y ay la bin xujt' te bintik xujt' xan wanix pasbeltik, que nopox tupix ba pasbeltik. Bueno, pero ya xk'an a kil ta banti sjun, ta banti la kalix ts'in to nax que ja' Cantares, ya kiltik bael ta banti capítulo 2, ya kiltik ta banti versículo 15. Y jich ya yalbotik te mach'a yich'o talel te sBiblia o teme ma'uke, pues lek ay li' ay ta banti ta pantalla ya kiltik bael, y jich ya yalbotik: Jtsaktik te waxetik te tut waxetik, te ya yixtalanik te ts'usubiletik, te ts'usubiletik ku'untik te yak ta nich. Bueno, k'alal ya kiltik en versículo 15 ya jtajtik ta ilel y ya yal te tut. Ya kiltik ya yal te ja' te bin tut, lo que bin xujt'. Jtsaktik te waxetik, te tut waxetik te ya yixtalanik te ts'usubiletik. Bueno, teme ya kilbetik ja' in versículo ini ya kiltik ya yal, yak yalbe skuentail bin yu'un tut, lo que bin xujt', lo que bin wijts', ya yal jtsaktik Porque teme la kiltikix te ya'tele, ja' la te ya yixtalan te ts'usubiletik, te ts'usubiletik ku'untik te yak ta nich'. Bueno, ya kil, ya yal te versículo 15, ya kiltik que ya yal yu'un jun ts'usub. Teme kiltik ta banti kaxlan k'op ya yal de una viña, que yak'o la nich', que ay la ta nich'. Y por eso ya kiltik que ja' x-och talel te bit'il la kiltikix te tut waxetik. Y ja' la xta yixlan. Bueno, te mero ya'tel ja' chambal a minik, según ja' lo que bin ya kilbetik ja' versículo ini, ya kiltik que ja' la ya xta yixlan te nich', te snich' te ts'unubil. Pero teme ya kiltik ta banti jkuxlejaltik, teme ya jk'asestik ta banti jkuxlejaltik, puede ser te ja' las pequeñas cosas te bin tut te yak yuts'inbel te lotik ta banti jkuxlejaltik, ta banti jnajtik. Porque ya kiltik que ya yal jtsaktik, jtsaktik te tut. Ya kiltik que ma ba yak yalbel yu'un muk'ul chambalam. Ma ba yak yalbel yu'un jun muk'ul chambalam que mero xiweltik sba. Ma ja'uk jun muk'ul chambalam jich te bit'il chot te xiweltik sba, sino que yak yalbel yu'un jun tut chambalam, pero te ya'tel ja' más ay yixlan sok bin ut'il jun muk'ul chambalam que ba xiweltik sba. Porque ya kiltik que ya yal te ya'tel ja' la xta slajinlan spisil te bintik yak'o nich'. Ja' la xta slajinlan spisil lo que bin ch'ix talel, lo que bin ts'umbilix, lo que bin kolix, lo que bin kolemix, pulinix, lo que bin la stsakix lum. Ya kiltik que k'alal ya xkaj ta nich', ja' la ya x-och ta a'tel, ya xta yixlan. Entonces ay me jun k'alal te jkuxlejaltik, teme no, bueno, te jkuxlejaltik debe ser también que ya'uk kak'tik jsitik jich te bin ut'il ts'ibabil, te bin ut'il ts'ibabil ta sk'op Kajwaltik, que ya'uk la kak'tik te jsitike. Ay jun versículo que la yal jilel te Kajwaltik Jesucristo y ja' ta Mateo 21:19. Ya yalbe skuentail yu'un te jtejk' la te'. Y jna'ojtikix skuentail que ja' la higuera te', te ay la ta ti' be, bat yil, pero mayuk sit la stajbey. Ja' nax ya'benal. Jich la yalbe te te'e: Ma me jaymel ya sitinat la yut ora takit te higuera. Bueno, ya kiltik ja' in te' ini ya xk'opoj yu'un, bueno, ya xk'opoj yu'un ta bayel ta tul que mach, bueno, k'alal ya x-och kiltik, ya kiltik ya yal que mero k'ax la ay ya'benal te te'e. Pero te problema yu'une ja' la te mayuk sit. Mero ay la te ya'benal, lum k'ax mil la te ya'benal, ja' jich te bit'il xk'opojotik, yax wo'wo' o yaxub benta pul. Pero ma la ayuk sit. Ja' la te bin tajbot ta stojol ja' te' ini. Que wen kaltik que wen yaxubem, wen pulinem, wen ch'iem, wen kolem, pero mayuk sit. Y teme jo'otik ya kich'tik ta ba'el ta banti jkuxlejaltik, ay me frutos que ya sk'anbotik ta jtojoltik te Kajwaltike. Te Kajwaltike yak me smalibel ta jtojoltik, ta jkuxlejaltik que jo'okotik ya'uk sitinotik. Y jna'ojtik que ay me te sit que ja' ya yal que ja' los frutos yu'un del Espíritu Santo. Ay ya'uk me ka'uktik te jsitike. Te Kajwaltik ya spasotik comparar jich te bin ut'il te'. Jich ya spasotik comparar a te Kajwaltik jich te bin ut'il tejk' te'. Que tiene que ya kak' sitik, que tiene que ya sitinotik, que tiene que ya kak'tik los frutos, que tiene que ya'uk la kak' te sitike. Pero la kiltik en Cantares que la yal que ya la xtal te tut chambalam y ya la xtal yixlan k'alal ayix ta nich' a. K'alal yak'oix nich', k'alal bayelix snich' a te te'e, te ts'usubile, ya la xtal te tut chambalam y ya la xtal sjintiklan, ya la xtal slajin te ts'usubiletik, y jich ma la xyak' a te site. Tal vez ta banti jkuxlejaltik teme ya kich'tik xan ba jtebuk ta banti jkuxlejaltik, puede ser que nosotros ya jlejtik te Kajwaltik, la jtenbetik yipal o muchas veces mero la ka'betik fuerza te sleel te Kajwaltik, pero k'alal jteb xanix jk'antik, puede ser que ay bi tal ta banti jtojoltik, ta banti jkuxlejaltik, y la xjuk yo'tik lok'el ta stojol te Diose, o la spejk'anbotik sch'uunel ko'tantike, o la slajin te sch'uunel ko'tantike, o la yijkitayotik, la spitotik lok'el ta stojol te Kajwaltike. Y es por eso k'alal la jajchotik talel te mensaje la kaltik que ya me sk'an ya kich'betik skuentail te bintik tut, te bintik xujt', te bintik ejts', te manix kuentauk ku'untik ae. Y ya kaltik que yak scholbel te pastortik te go'e chajey que yak yalbel que ay la mulil, que k'alal la kaltik que ay la mulil que mukem ay. Ay la muliletik que ya jpastik que mukem ay. Pero ma la jak' mulil ba mukem ay que jo'otik ya jna'tik que jnak'otik ta ko'tantik. Ma la jak' mulil ba mukem abi. Mulil ba mukem ma la ja'uk jun mulil que ak'ejot awo'tan que atukel ana'oj que yakat ta spasel, que atukel ana'oj que la apas, que atukel ana'oj que jich apasoj. Pero ma la jak' mulil que ba mukem ayam to. Jich bit'il la yal te David: Kajwal, xakoltayon me a te ta muliletik te ba mukemik aye. Xakoltayon ta stojol te mulil te ba mukem ay. Ma la jak' mulil ba mukem ay te bi jtul ya xju' snak'bel. Sino que jam to ja' mulil que ana'oj que apasoj. Pero ay la cosas que te jo'otik ya jpastik, que ya jkuytik que ta ma muliluk. Te bintik xujt' o te wijts' te bin ya jpastik que ya jkuytik ta ma muliluk, ya la xpasot, ya la x-ich'ot como jun mulil que mukem ay. Porque ja' jun mulil que yak jpasbeltik pero ma la jna'tik que ja' mulil. Ay muliletik, o ay cosas que ya kaltik que ya jkuytik que ma muliluk. O ay bin nax lok' ta kejtik que ya jkuytik, pero manix ayukix stsail a bin a kali. Pero ta banti sit te Kajwaltik puede que mulil ta sit. Ay cosas que ya kal jo'otik pero manix ayukix skuentail a te bintik a jnope, manix wan mulilukix. Pero ta sit Kajwaltik mulil. Ay bayel ta chap te bin a jkuytik que lek. Ay bayel ta chap lo que bin a jkuytik o ya jnoptik que lek. Pero ta sit te Diose ma lekuk ta sit stukel. Ja' yu'un tiene que ya kiltik te jkuxlejaltik y bin ut'il ayotik ta sit te Diose. Ya kich'tik talel lo que bin jach kaltik que ay tut chambalametik, que ay bin tut que ya yixlan te jkuxlejaltik, que ya yixlan te bin ut'il ya jlejtik te Kajwaltike, que ya yixlan te bin ut'il kuxulotik jujun k'ajk'al ta sleel te Kajwaltike. Puede ser que k'alal la xjachotik ta sleel te Kajwaltik, wen k'ax ay sbuts' te k'inal, wen k'ax tsam. Y puede ser que xk'ax tiempo y ma bal ja'uk que ay bin och talel que la yixlan. Ma bal ja'uk que ay bin och talel jich te bin ut'il la kiltik que ta sk'op Kajwaltik ya yal que ay la tut chambalametik que ya x-och talel. Y que ja' la el primer ja' kaltik que ja' skontra te frutoe, ja' la que ya xtal te tut chambalame y ya la xta yixlan te snich te te'e. Debe ser que ya kiltik bit'il ay te jkuxlejaltik ta banti sit te Diose. Pero ya kiltik ta banti ayotik ta banti Mateo, ya kiltik que bajt la te Kajwaltik Jesucristo. K'oyla a ta banti tek'el te te'. Y ya kiltik que la yal: Bat la slebe sit. Ma la la stajbey te sit te te'e. Ya kiltik jun te' que wen yaxuben, jun te' que wen stsakoj yip, jun te' que wen ch'iem, que wen kolem, que wen pulinem. Pero ma la la stajbe sit. Ma, ya kiltik que la yal: Pero ja' nax ya'benal, ma'yuk sit la stajbey, ja' nax ya'benal. Y jich la yalbe te te': Ma me ja' mel ya sitinat, la yut. Puede ser que hay muchos ta banti jtojoltik que ya jletik te Kajwaltike. Ma to xkak'tik los frutos. Pero te Kajwaltik ya yal que es necesario que ya'uk kak'tik te sitike, ya'uk sitinukotik. Eso es conforme a lo que bit'il yak jnopeltik talel, que te ja' stiempoil que nopol xtalix te Kajwaltik, stiempoilix te ya jchajpan jbatik yu'un te ya jmalitik te Kajwaltike. Stiempoilix te jo'okotik ya kiltik te bin ut'il ay te jkuxlejaltik ta jujun k'ajk'al, te bin ut'il ay te jtaleltik te ta jujun k'ajk'al. Porque bit'il xju' staotik te Dios ku'untike. Bit'il xju' staotik. Yakat bal ta nich ya xju' staat. Yaxubenat bal, wen pulinemat bal ya xju' staat. Yakat bal ta sit ya xju' staat. Takijemat bal ya xju' staat. Och kiltik te jte' o tutat tobal a k'alal xju' staat te Kajwaltike. O atsakobalix lum ya xju' staat te Kajwaltike. Ay balix asit ya xju' staat. O lubajem bal awa'benal ya xju' staat te Kajwaltike. Hay muchas cosas que ya sk'an que ya kiltik al respecto yu'un te jkuxlejaltike. Si teme Kajwaltik ya spajotik jich te bin ut'il te te'e, entonces bin te'ilotik. Bin te'il ya xju' staat te Kajwaltike. Bin te'il ya xju' staotik te Kajwaltike. Ja' bal te te' banti jipat ta xpulil. Bueno, hay muchas cosas te te', te bit'il kilotik, jna'ojtik te bit'il x-ateotik. Te' banti ma xyak' sit, ya kiltik que ya yich' yuxel. Te' banti ma sitin, ya kiltik que ya sts'etot lok'el, ma sitinix, lok'ix. Pero y teme jo'otik ya xpajototik jich te bin ut'il te', bit'il ya xju' staotik te Kajwaltike. Ta pul, ta sit, ta nich, o ka'kotik takijel ya xju' staotik. Ja' ta jujutul. Ya kiltik ta banti Segunda Reyes capítulo 4, ya kiltik ta banti versículo 2, y jich ya yal: Jojk'obot yu'un te Eliseo, bin ya xju' ya jpasbat? Jalbon ka'iy bin ay awu'un ta ana, xchi sk'oplal. Te abat awu'un, mayuk bin ay ta jna, ja' nax jun vasija aceite, xchi. Bueno, ya kiltik ja' in versículo 2 yu'un Segunda de Reyes 4. Ya kiltik que yak'oj k'op ta stojol te Eliseo y te jtul meba ants y jna'ojtikix te skuentail. Pero ya kiltik que ya yal jojk'obot la yu'un te Eliseo: Bin ay ta banti ana, bin ay awu'un, ay bal bi ay ta ana, bin ay k'oy la sk'an te koltayel. Y ja' me yak jnopeltik lo que bin ya sk'an ay ku'untik k'alal ya xju' staotik te Kajwaltike. Primero la kiltikix, debe ser que ay me jsitik ay ya xju' staotik te Kajwaltike. Y lo segundo que bin ya jk'an ya kiltik orita ja' ta skuentail ja' bin lo que bin ts'ibabil ta banti versículo 2 que ya yal: Bin ay awu'un? Y la sjak' te ants y ya yal: Mayuk bi ay ku'un ta jna, ja' nax jun vasija aceite. Lo que bin koltayot yu'un ja' ants ini ya kiltik que ja' el aceite. Lo que bin koltayot yu'un ja' meba ants ini yu'un ma xlaj a, yu'un ma x-ik'otik lan bael te yu'untikile, ja' te aceite. Porque kiltik que jojk'obot yu'un te jalwanej yu'un te Diose, jojk'obot y bin ay ta ana, bin ay awu'un, bin ak'ejo. Y la yal, mayuk bi ay ku'un, te abat awu'une mayuk bi ay ta banti jna, ja' nax jun vasija aceite. Entonces k'alal la xtal te Kajwaltike, debe ser que ya staotik yu'un sok te aceite ya yal te sk'op Kajwaltik. Y te aceite ja' me skuentail slok'ombail k'op yu'un te espíritu yu'un te Kajwaltike, te nojesel yu'un te espíritu yu'un te Diose. Ja' me skuentail, ja' me skuentail ta banti jkuxlejaltik que te nojesel yu'un te espíritu yu'un te Kajwaltike. La kiltikix lo primero que bin la kiltikix k'alal la xjul tal te Kajwaltik, lo que bin la sk'an ya xstaotik ta banti jkuxlejaltik, ja' me te jsitike, ja' me los frutos, ja' me los frutos. Ya kiltik xan li' ta banti Reyes lo que bin koltayot yu'un ja' me ba ants ini, ja' me el aceite que ay sk'ejoj. Ja' me te aceite que ay la sk'ejoj xan xut'. Ay to jwijts' aceite, ay to jtebuk, la jk'ej k'ejel ku'un. Y k'alal la ya'iy el profeta que ay to k'ejel yu'un, pero ja' me koltayot yu'un lo que bin xk'oyix ta spasel ta banti skuxlejal a. Ya jna'tik que ya yal ta banti versículo li' ta banti nail to ya kiltik que ya yal teme ma la stoj te sbet ja' ants ini, ya kiltik que ya la xtal te mach'a sk'an bie ta bet yu'une, y ya la x-ich'bot ba spisil te bi ay yu'une, ya la xchuktiklanbot ba yu'untikil. Haz de cuenta ya kiltik que ya xtal binti chopol ta banti stojol, ta banti skuxlejal. Pero lo único que bin koltayot yu'un para que ma xk'oy a te binti chopol ta banti skuxlejal, ja' me el aceite. Entonces te jo'otik ya'uk me sk'an que ya'uk jletik te nojesel yu'un te ch'ul espíritu yu'un te Kajwaltike. Ya me sk'an te ja'uk yak jlejbeltik te ja'uk te sch'ul espíritu te Kajwaltik ya'uk snojesotik jujun k'ajk'al. Ja' sk'an te ja'uk ya xnojotik a te ta espíritu yu'un te Kajwaltike. Ja' sk'an ya snojesotik. Ja' sk'an ya jnojes jbatik a. Ja' sk'an te ja'uk yak jlejbeltik jujun k'ajk'al que ya'uk jk'anbeltik te Diose que ya'uk snojesotik a te ta sch'ul espíritu yu'une. Ya kiltik xan otro versículo que li' ay ta banti, bueno, ya kiltik li' ta banti versículo yu'un Mateo 25, ya kiltik ta banti versículo 14 y 15. Y jich ya yalbotik: Te kuentainel yu'un te ch'ulchan, jich k'oyem te bin ut'il jtul winik te la stsob te abatetik yu'un, la ya'be skuentail te sbiluk yu'un ya xbajt ta namal stukel. Te jtul la ya'be 5 talento, te yane la ya'be 3 talento, te yane la ya'be 1 talento. Ja' chikan bin ut'il ya xju' yu'unik skuentainel jujutul, patil bajt ta namal. Bueno, ya kiltik lo que bin yak yalbelotik ja' versículo ini. Bueno, ja' la kil ta banti Mateo 25, la kil versículo 14 y 15. Y ya kiltik lo que bin ya yal en el versículo 14, y jich ya yal: Ay jtul winik, y ya yal te kuentainel yu'un te ch'ulchan, jich k'oyem te bin ut'il jtul winik que lok' la bael ta namal. Y k'alal bajt la yich' ta namal, la la stsob talel te abatetik yu'une, la la yik'tiklan talel. Y jujutul la la ya'bey skuentail te bin ay yu'une. Ya kiltik que yak'o k'op yu'un del servicio que ya'beyotik te Kajwaltike. Yak'o k'op yu'un del servicio. Ja' me ya xk'opoj yu'un te bin ut'il yak kich'beltik ta muk' te Diose. Ja' yu'un ya kaltik que es necesario que ya'uk kich'tik ta muk' te Diose, que ya'uk jnoptik yich'el ta muk'. Ya'uk que ya'uk kak' jbajtik ta abatinel yu'un te Diose. Ya kiltik que la yal: Y te jtul la ya'be 5 talento, te yane la ya'be 3, te yane la ya'be 1. Ja' chikan bin ut'il xju' yu'unik skuentainel jujutul, Patil bajt ta namal. Jich te bin ut'il k'alal la mubahel te Kajwaltik Jesucristo, k'alal la mubahel la yak' jilel te instrucción ya yal te Biblia que laj la ya'be jil te jujutul te jnopojeletik yu'une. Te ja'ate jich ya apas abi, xbaex me, xapukik te jk'ope hasta ban k'alal ya xk'oyex, hasta slajibal te balumilale. Jich te bin ut'il jalbotik jilel te jnopojeletike. Pero ya kiltik, ta ba ya kilbeltik orita ja' que ya yal, laj me ya'be skuentainik te sbiluke. La ya'be ta sk'ab. Entonces ay la ya'botikix ta jk'abtik te Kajwaltik el servicio. Bit'il ya kich'beltik ta muk' te Diose. Bit'il xan ya kich'beltik ta muk' te Diose. La kiltikix que primero la kiltikix ta banti Cantares k'alal la xul tal te Kajwaltike ya yilbotik te jsitike. Teme la kak'tikix jsitik, jchebal la kiltikix teme nojemotik bal yu'un te ch'ul espiritue. Y orita ya kiltik bit'il ayotik ta sleel ta yich'el ta muk' te Diose. Y ya jk'an ya kil xan ta banti Mateo 25. Ya kiltik xan ta banti versículo 1 y 2. Y jich ya yal: Ta jich ora te kuentainel yu'un te ch'ulchan ja' pajal sok 10 ach'ixetik te la yich'ik bael yawil sk'ajk'ik, bat staik tal te mach'a ya xnujpun. Bueno, jna'ojtikix o kich'beyetikix skuentail, cholbeyel skuentail ja' versículo ini, ya kiltik ya yal yu'un 10 ach'ixetik, ya kiltik ya yal ay la jo'eb ba p'i y jo'eb ba ma p'i. Bueno, jich te kich'otikix jalbeyel te noptesele. Bueno, pero ya kiltik ya yal jich te ora te kuentainel yu'un te ch'ulchan ya spajaltay ja' ta 10 ach'ixetik. Ya kiltik ya yal bayel te la yich'ik bael yawil sk'ajk'ik, bat staik tal te mach'a ya xnujpun. Ya kiltik ya yal era semejante a 10 vírgenes que tomando sus lámparas salieron a recibir al novio. Ya kiltik k'alal jich ya yal que ja' la jich te bin ut'il yak la smalibelik a. La me kiltikix talel yu'un de los frutos, la kiltikix talel yu'un te nojesel yu'un te ch'ul espíritu. La kiltikix talel bit'il ayotik en el servicio. Ya kiltik xan ja' ta versículo 1 y 2 que yak yalbel y bit'il yak jmalibeltik te Kajwaltike. Te versículo yak yalbel te kuentainel yu'un te ch'ulchan ja' pajal sok, y la kiltik ya yal 10 ach'ixetik te la yich' bael yawil sk'ajk'ik, bat staik tal te mach'a ya xnujpun. Ta banti kaxlan k'op la kiltik a recibir, yak smalibel te mach'a ya xnujpune. Y bit'il yak jmalibeltik te jo'otike. Yak ba jmalibeltik te Kajwaltike. Yak to ba jmalibeltik. Porque la kiltikix talel y ayotikix ta banti Mateo 25 yu'un versículo 1 y 2. Y bit'il yak jmalibeltik jo'otik. Y bit'il ayotik te jo'otike. Yak to bal amalibel te Kajwaltike. Ana'oj bal te ya xtal te Kajwaltike. Ya to bal ach'uun te ya xtal te Kajwaltike. Kiltik jun xan versículo ta banti Lucas capítulo 12, ya kiltik ta banti versículo 45. Y ya yal: Yan te abat te jich ya yal ta yo'tan: Ma xtal ta ora te Kajwal, teme xchie, jich ya xjajch smajtiklan te abatetik sok te criadaetik sok ya xjajch ta we'el uch'el sok ta yakubel. Bueno, ya kiltik la banti versículo 45 yu'un Lucas 12, ya kiltik ya yal: Yan te abat te jich ya yal ta yo'tan: Ma xtal ta ora te Kajwal, teme xchie, y ya xka spastiklan lo que bin a sk'an a spastiklan, y ya xka, bueno, ya kiltik ya yal ya smajtiklan te abatetik, kaltik ya xka skontrainlan te yermanotak, ya xat bi yaltiklanbe, bi xach yu'tiklan te yermanotak. ¿Por qué? Porque te Kajwale ma to xtal. Ma to xtal te Kajwale y ya xjala. Y teme jich ya spas, ya kil, ya xjach, ya spastiklan, ya xjach smajtiklan te abatetik. Ya kiltik que hay muchas personas o bayel ta tul k'alal mach'a ya sch'ajub smalibel te Kajwaltike. Porque puede ser que sch'ajub smalibelik, pero ya kiltik que ya yal, ay teme mach'a jich ya yal ta yo'tan, ma to xtal ta ora. En ese mismo versículo ya kiltik que ya yal, ay me chajpan, ya me xtal te yajwale, y ya me xjul ta tael. Ya xjul ta tael y ma ba yak'o xmal aba xjul ta tael. Ja' yu'un ya kaltik, y bit'il xju' stajotik te Kajwaltike. Ya kaltikix, jna'ojtikix, ya sch'uun ko'tantik ya xtal te Kajwaltike. Y k'alal ya xtal te Kajwaltike, bin ut'il ya xju' stajotik. Bin ut'il ya xju' stajotik. Kiltik xan ta banti versículo 47, yu'un tey nix ta banti San Lucas, ta banti tey nix a en el mismo capítulo wayotik, ya kiltik que ya yal te abat te sna'oj bin ya sk'an yo'tan te yajwal, pero teme ma ba la schajpan sba sok ma ba la spas te bin la sk'ane, ya me yich' bayel ta ya'lel majel. Bueno, ya kiltik lo que bin yak yalbelotik li' ta banti versículo 47, tey nix ta banti Lucas 12. Te abat te sna'oj bin ya sk'an yo'tan te yajwale, pero teme ma ba la schajpan sba sok ma ba la spas te bin la sk'ane, ya me yich' bayel ta ya'lel majel. Ya kiltik, bueno, te kaxlan k'op ya yal ya me yich' bayel wokol. Ya me yich' bayel woklajel. Pero ja' me ta stojol teme sna'oj, te mach'a sna'oj. Porque kiltik yak yal te abat te sna'oj bin ya sk'an yo'tan te yajwal, pero teme ma ba la schajpan sba sok ma ba la spas te bin la sk'ane, ya kiltik que yak yalbel. Ay bayel ta tul, y te ochem un ek a que ya yal, teme jna'ojtik te bin ya sk'an yo'tan te Kajwaltik y teme ma ba yak jpasbeltike, o teme jna'ojtik te ya xtal te Kajwaltik y teme ma ba la jchajpan jbatike, yak me kalbel que te ochem un ek a sok ma ba la spas te bin la sk'ane, ya kiltik ya yal ya me yich' bayel swokol. Ja' yu'un bin ut'il yak jmalibeltik te Kajwaltik. Yak to ba jmalibeltik. Ay to bal yipal ku'untik ta smaliel. Y jk'an kiltik xan ta banti Apocalipsis yu'un capítulo 2, y ya kiltik ta banti versículo 3 sok 4, ya kiltik que jich ya yalbotik: K'axem awokol sok kujchem awu'un, tulan a'tejemat ta skuenta jbiil sok ma ba lubenat. Pero ay bin ma ba lek ko'tan awu'un, ja' te jilix awu'un te sk'uxul awo'tan te ay ta nail to, te ay ta nail to. Bueno, ya kiltik lo que bin yak yalbel te Apocalipsis capítulo 2, versículos 3 y 4, ya yal: K'axem awokol. Es como si mero sna'botik, ma ba yu'un nax ya sna'botik jkuxlejal te Kajwaltike, sino que yu'un nix ya sna'botik a te jkuxlejaltike, y ya yal: Te ja'ate k'axem awokol, ya xcha' yal, sok kujchem awu'un, tulan a'tejemat ta skuenta jbiil sok ma ba lubenat. K'axem awokol, pero kujchem awu'un. Yak yalbel yu'un ta bayel ta tul. te banti tal vez que ay k'axem te woklajel ta banti jkuxlejaltik, que puede ser que ay bayel bi k'axem bi tulan, te ya kaltik que bin tulan ta banti jkuxlejaltik, ya kiltik que ya yal te Kajwaltik k'axem te awokole, mero wokolijemat, mero ayat ta banti wokol, tulan te awokole, tulan te wokol te tal ta banti akuxlejal. Ya yal, pero kuchem awu'un. Kuchem awu'un. Kuchem awu'un te li' ayat ta sleel te Kajwaltike. Puede ser que bayel bi k'axix bi tulan ta banti jkuxlejaltik. Puede ser que te jsitik bayel bila yilix bi tulan ta banti jtojoltik. Puede ser. Pero ya kiltik que ya yal k'axeme te awokole, ma ba yak yalbel yu'un mayuk wokol, sino que ya kiltik que la yal k'axem te awokole, lum tulan te awokole, pero kuchem awu'un. Tulan a'tejemat ta skuenta jbiil, bayel bin apaso, bayel bintik apaso ta skuenta te jbiile, bayel me te bi lek bintik apasoe. Me la atenbe yipal, la awa'be yipal, y ma ba lubenat. Bueno, ya kiltik que el apóstol Pablo la yal, aunque la puch'ematix, pero ma la ba lajemat. Ya kiltik que jich yal el apóstol Pablo, aunque puch'emat la ix ta lum, pero ma la ba lajemotik. Aunque ya jkuytik jo'otik te lajemotikixe, aunque ya jkuytik jo'otik te ma xkuchixe, que mayukix bin a xu' ta pasele, pero ya kiltik que la yal el apóstol Pablo, aunque derribados, que aunque ayotikix ta pujulotikix ta lum o k'alal lum ayotikix, pero ya kiltik que la yal, aunque la ch'ojolotikix ta banti lum, aunque te jpensartik, te snopojibal ku'untik, o te jkontratik ya ya'botik jnoptik que lajix k'op, que mayukix bin a xu' ta pasel, que mayukix yan be, que mayukix schajpal yip, pero ya kiltik que ya yal, aunque me jich ayatix, aunque me ch'ojolatix, pero ma ba lajemat. Ma ba lajemat ta yalel, porque ay jun Dios que yak jch'uunbeltik y que ja' yak' te kiptik y ja' yak' te jkuxlejaltike. Bueno, yak yalbel li' ta banti capítulo 2 ta banti Apocalipsis que yak kileltik, k'axem awokol. Puede ser que ay bayel te wokol te k'ax ta banti jtojoltik. Ay a'tejemat, tulan a'tel la apas y ma ba lubat, pero ya kiltik ya yal, pero ay bin ma ba lek ko'tan awu'un, ja' te jilix awu'un te sk'uxul awo'tan te ay ta na'il to. La kiltikix yu'un los frutos. La kiltikix yu'un te ya jnu'es jbajtik yu'un te sch'ul espíritu te Kajwaltike. La kiltikix yu'un te yan te ja' te bit'il yak jmalibeltik te Diose. La kiltikix te yan te bit'il yak kich'beltik ta muk' te Kajwaltike. Y orita ya kiltik que ya yal bit'il yak ak'anbel te Kajwaltike. Bit'il xan sk'uxul awo'tan ta stojol te Diose. Bin ut'il xan te sk'uxul awo'tan ta stojol te Diose. Bin ut'il xan ya kiltik ya yal ja' te jilix awu'un te sk'uxul awo'tan te ay ta na'il to. Ma jna' bit'il, te jo'one ma jna' bin ut'il jachale te Kajwaltike. Atukel ana'oj bin ut'il la awich' ta muk' te Diose. Bin ut'il la ale te Kajwaltike. Pero ya kiltik ya yal te jilix awu'un. Jil awu'un te sk'uxul awo'tan te ay ta na'il to. Ja' ta na'oj bin ut'il la ak'an te Kajwaltike. Y teme ya ajojk'obey aba y xanil to, ja' xan ba jich ak'an te Dios te bin ut'il la ak'an ta na'il to. Ja' xan ba jich ak'an te bin ut'il kaj ak'an. Te Diose, te Kajwaltike, ma me teyuk ya yak' puch'ukotik a te banti ya ka'iytik ba ma xjuixe. Porque ya kiltik ja' li' que ya yal: K'axem awokol sok kujchem awu'un. Ma xkuch por nuestras propias fuerzas, ma xkuch ta banti jpropio kiptik, sino que ja' ta skuenta te Kajwaltik que ya xtal ya ya'botik kiptik. K'axem awokol sok kujchem awu'un. Tal vez hasta uno ya yal: Pero es que te jo'one lum k'ax bayel bi tulan te k'ax ta banti jkuxlejal, es que te ya'uk ana' lo que bin la jpas vivir, es que ya'uk ana' lo que bin utoton, la'uk awil lo que bin jalboton, la'uk awa'ay lo que bin utotone. Ya'uk tonix tienes idea, tal vez chiat, pero li' ayat ini. K'axem awokol, pero kujchem awu'un. Ta wokol que ba k'axixe, k'axix. Ahora es necesario que ya xjach jk'antik xan te Dios jich te bin ut'il kaj jk'antik ta nail to. Tiene que ya xjach jk'antik xan jich te bin ut'il la jk'antik ta banti nail to. Te bin ut'il kaj a te k'alal la jna'betik sba te Kajwaltike. Puede ser que muchos ya yal: Pero es que te yu'unix lum k'ax tulan a lo que bin k'ax ta banti tojol. Ja' yu'un jich te ma jk'anix, ma jk'an jle'ix. Pero teme li' ayat orita, es porque Dios la yik'at talel. Te Diose ay ta banti axuk. Y k'alal ayat ta wokol a, te tejk'at ta banti axuk. Y la sjachat te Diose. La sjachat porque te ayin ta banti axuk, la yak' te sk'abe y la slikat jajchel. Ja' yu'un ay la yal te apóstol Pablo, la yal: Aunque me puch'emat, aunque me jich kuyotikix que lajotikix, aunque me jich ayix ta snopojibal ku'untik que lajix sk'op o mayukix bin yan ya xju' ta pasel. Eso es lo que bin la jkuytik jo'otike. Jich te bin ta jnoptik jo'otike, pero Dios ya yal: Pero ma ba lajemat, pero ma ba chamenat, ma ba te ya xjilat a, sino que Dios ya yal: Ya me xtal te Kajwaltike, ya me sjachat. Y ya yal: Te awokole k'axem, te awokole kujchem. Kujchem porque jo'on ya ka'iybelat awip, kujchem porque jo'on ya jtejk'anat jajchel, kujchem awu'un porque li' ayon ta banti axuk, kujchem awu'un porque teme ayon jujun k'ajk'al ta banti atojol. Y lo único que bin nax ya sk'anbat te Kajwaltike ja' que ya yal: Jich me xak'anun xan te bin ut'il nail to ka ak'anon. K'anun xan jich te bin ut'il ak'anon ta banti nail to. Y lek teme jtejk'an jbatik, kermanotak, k'opontik xan Kajwaltik yu'un te sk'op te Kajwaltik la ka'iytik ja' k'ajk'al ini. Jokol awal xan Kajwal, ya ka'bat xan jokol awal jun vuelta yu'un te ak'ope, ch'ul Dios, yu'un lum k'ax k'uxotikon ta awo'tan Kajwal ta banti tul utul. Jokol awal Kajwal, porque ja'at la lok'esotikon talel ta banti la lok'esotikon talele, ch'ul. La kawik'otikon lok'el talel ta banti lugares, ta banti puede ser que banti ayin wokol, ta banti ayin bin tulan bi k'ax, ta banti jujutul. Pero te ja'ate, ch'ul Dios, lum lek ma awo'tan ja'at ta banti tul utul y la lok'el talel y jachawanat, ch'ul Dios. Jachawanat sok te ak'abe. Jachawanat ja'at Kajwal sok te ak'ope. Lum k'ax lek awo'tan a, ch'ul Dios, porque ja'at nax atukel. Jich te bin ut'il ya yal te ak'op. Y mach'a yan ya xbootikon a. Mach'a yan ya jletikon. Ja'at nax atojol te ay te kuxlejale. Mach'a yan ya kilkotikon, sino que atukel nax ay te kuxlejal. Kajwal. Kajwal, ya yo'tikon ta banti atojol. Ya kak' jbajtikon ta banti ak'ab. Ayuk jich, Kajwal, ya jk'anatikun xan te bin ut'il ka jk'anatikune. Kajwal, ayuk xan jich ya jle'atikon te bin ut'il ka jle'atikune. Kajwal, que te ko'tantik, que te ko'tane ja'uk xan jich ya sk'anat te bin ut'il ka sk'anat ta na'il to. Ayuk xan jich ya jk'anatikon, ayuk xan jich ya jch'uunatikon xan, Kajwal, te bin ut'il jun k'ajk'al la jna'batikon aba. Jich te bin ut'il jun vuelta la jna'batikon aba, ch'ul Dios. Ja'uk xan jich ya xka jk'anatikon xan, Kajwal. Ja'uk xan jich ya xka jle'atikon, ch'ul Dios. Kajwal, ta tulutul jat me xapas fortalecer te awal anich'ane, ja'uk me xawa'be yip, Kajwal. Jach xtiklanat ta tulutul, Kajwal. Te ak'ab, Kajwal, ja'uk ya xjajchawan ja' k'ak'al ini, yak awa'be yip ta tulutul, ch'ul Dios. Es por eso que te alabo, es por eso que te sirvo, es por eso que te doy todo mi amor. Bendito Dios, te damos muchas gracias, Señor. Gracias por este precioso tiempo que tú nos has regalado, Padre bendito. Tú has sido bueno con nosotros, Señor. Muchas gracias. Gracias por tu palabra, Señor. Gracias por todo. Tenemos mucho que agradecerte, Señor. Gracias porque tú nos permites estar en este lugar, bendito Dios. A ti sea toda la gloria, toda la honra, Señor. Toda la gloria sea solamente para ti, bendito Dios. Y muchas gracias. En tus manos, Señor, entregamos nuestras vidas y este pueblo, Señor. Gracias en el nombre de Cristo. Amén y amén.